Ay, Apo. Dimas kanay a dakkel ta patongmo. Ay, nagapuam. Takam kaya. Bigat nga nagpukawka manen nga kasla bula. Naggapuak garud ken da Kumare Maria. Ni. Bakit? Lakay. Mapukpukawmon sa met nga talaga ti panunotmon. Ampay? Bigbigatan, naka-sunglass-ka. Awan pay init. Nagtaraken pay tata, nag-sunglass-ka. Apay, adda ti lentegan nga mangibawal nga ag-sunglass iti bigbigat nga awan ti init. Isu ngarud nga sunglass, ta no adda ti init, sakanto ag-sunglass. Guapo ya, kasla action star ko naman. Bagaymo met ketdi, lakay, o. Tama. Kasla ka la tuwato. Na! Ta apay ti kasla tuwaton? Agtalnaka man met, baket. Apay isu met, kasla ka la tuwaton. Maakarangka koma, ket. Apay a? The power na tatta datoy matak, baket. Apay a? Tinamaan. Adda met gamin ti agkay-radical man dita nga the sore eyes na. Naakaran, a. Apay ngarud ta napanka diay da Kumare Maria, war-loss-kayo met. Nalagipko, baket, nga ni Kumare Maria agpapa-breastfeed gayam. Napanko pinapatakan, a, datoy matak ta kunada met nga isu ti effective nga agasna. Aw. Ti effective, lakay, nga aramidem. Diay kaririingmo ti bigbigat, adi isbom nga umuna, isu ti pagbuggom, isu ti ipatedtedmo ken pagsapsapom. Ammom, baket, pammati dagiti lallakay ken babbaket dayta nga agpanpanti ken agbi-brief idi ug-ugma. Pinadasmo koma latta, a. Pinadasko met latta, ngem awan met. Haan met nga effective, baket. Isu nga napanunotko tattay, ni Kumare Maria gayam ti agpapa-breastfeed. Isu nga napanko a pinapatakan ti milk. Talaga? Apan pinapatakan talaga? Mabalinmo met ti dumawat. Baket, kunada garud, mas napinpintas kano daydiay fresh milk. Daydiay aggapu mismo diay ti puonna nga maipatak diay ti mata. Talaga met, a. Isu nga, isu ti inaramidko, baket. Nabareng umepekto datay milk ni Kumare Maria. Ambarmon sa lang met dayta. Haan, baket. Takami lang. A few moments later. Nagdakkel ta isemmo, a. Umabog met ti lapayagmon. Apay, naggapuam manen. Di ba ag-sore eyes ka? Apanka agpawalang-walang dita, adu ti maakaram. Naggapuak garud diay da Kumare Maria, baket, nga nagpatedted iti milk. Kumare Maria manen. Manen. Maria manen. Isu kano garud ti agasna. I-fresh milk nga gapu diay puonna. Makadlawakon dita, lakay, a. Pambarmon sa metten atan. Sore eyes mo. Haan pay nga naorasan, lakay, tattay, kasangsangpetmo. As needed kano garud, baket. As needed, as needed. Di pay lang kinunnot dayta nga paggapuanna dayta nga milk. Pambarmo pay lang ti sore eyes mo. Kinunnotmo latta koman, a.